Allinchamusqa kachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Facundo Cabral nisqata, imarayku kay suscriptora Jimena Moya mañarimun uj takiy kay takiy runaman, chayta qhawarikusun, uyarikusun. Chantapis ñawripusaykichis uj tapuykunas ruwakunku kay runamasinchispi kay raphi google.com nisqapi. Kunan parlarisaq kastilla qallupi runamasinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Facundo Cabral a petición de la suscriptora Jimena Moya. Por ella vamos a disfrutar una de sus canciones de este artista. Así también se lo voy a leer un poco de su biografía y algunas preguntas que he encontrado aquí en la página Google. Bueno, sin más que decir, empecemos a leer. Bueno, aquí están las fotos de Facundo Cabral en diferentes facetas de su vida. Rodolfo Enríquez Cabral Camiñas, mejor conocido por su nombre artístico Facundo Cabral. En sus inicios, indio Gasparino, fue un cantautor, poeta, escritor, filósofo argentino. Su propuesta artística resulta difícil de encasillar. Nacido el 22 de mayo de 1937, La Plata, Argentina. Hubo datos de del asesinato 9 de julio del 2000. Madre mía, ciudad de Guatemala, Guatemala. Wow. Uf. Bueno. ¿Qué tenía Facundo Cabral en los ojos? Oh, yo no sabía. A ver. Fue así fugaz Percy Facundo. No tuvo tiempo, no se dio cuenta absolutamente de nada. De eso doy fe ciega, Gabriela Llanos. A mi papá lo sacaron los bomberos del auto, preocupados porque estaba lleno de sangre. Lo examinaron y se dieron cuenta de que solo tenía unas esquirlas en el cuerpo y en un ojo amoratado. Ah, bueno, de lo que nos vamos enterando. ¿Qué ideología tenía Facundo Cabral? Me gustaría saber. Facundo Cabral era un cautor de protesta política y social que, sin embargo, no se identificaba con ninguna corriente ideológica ni política, igual que yo, lamentablemente. Pero bueno, ahora sí nos vamos al vídeo. El título del vídeo es Ciudadano. La suscriptora Jimena me sugirió la canción Ciudadano del Mundo, pero cuando busqué con ese título no me salía, el único que me salió es Ciudadano. Ciudadano en quechua sería Llaqtamasi, pero si sería Ciudadano del Mundo sería Pachantimpi Llaqtayu, eso sería Ciudadano del Mundo. Pero ahora vamos a empezar a escuchar este vídeo porque es audio. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a lo que voy a escuchar, voy a comentar. Así también ustedes, todo lo que sientan y entiendan y conozcan con respecto a la canción o al artista o lo que sientan, comenten en la caja de comentarios. Qankuna llaqtamasis uyarispa kay takiyta sumaq imatachus sientekunkichis sonqoykichis ukhupi umaykichispi chayta chaskista hina qhelqarimuychis, chayman hina noqa qhelqamusqaykichis ñawriyta. Kunan qallarina qhawayta, uyariyta chantapis, ¿sí? Kunan. ¿Qué es un hombre sin un sueño? Nada. Un hombre sin un sueño a lo sumo es un ciudadano. Y es grande la diferencia entre un hombre y un ciudadano. Ciudadano es el que depende de esa abstracción que llamamos Estado. El Estado es la teta donde maman los ciudadanos, pero el cáncer del hombre. El hombre depende de Dios, es decir, de la mismísima vida. Ciudadano es el que está esperando que alguien haga por él lo que él no haría ni por él ni por Tiene nadie. Mucha lógica lo que dice, escúchenlo. Parece gracioso, pero en el fondo, si lo captan, ¡buah!, hace explotar la cabeza, sus ideas. Noqa nini llaqtamas tukuy uyarispa asikunku ichapis imarayku parlasqan asikunapaq hina, mana asikunapaqchu, sumaq yachayniyuq, uyariychis sumaqta, chayman hina qankuna nimunkichisman. Kunan qallarina uyariyta. Hombre es el que sabe que para vivir mejor hay que ser mejor. Ciudadano es el que busca la verdad y al culpable fuera de él. Hombre es el que sabe que a la verdad y al culpable se lo buscan dentro de uno. Además, en una sociedad competitiva y comparativa como la nuestra, si existe una escala de valores, que evidentemente existe, un hombre es un ser invalorable. Sin embargo, un ciudadano tiene un precio Sí, el específico. precio específico cuando es cuando en las elecciones les necesitan y les ofrecen, ¿no? Gorritas, víveres y esas cositas, y se venden por eso, y por eso votan, por eso venden su patria, su todo, su libertad y todo. Por eso es importante a la hora de elegir, no sigan como ovejas a un pastor. Por mucho que les quiera guiar bien, ustedes tienen que razonar, analizar sus propuestas, el cómo y el por qué y para qué. Todo eso. Según a eso ustedes, pueden seguir. Pero si no, ya les he dicho como Facundo Cabral dice, una persona se puede realizar. Sí, pero en este mundo ya no se puede realizar solamente una persona. Para que una persona se realice, le lleva casi toda su vida. Entonces, ¿qué se tiene que buscar? Unión para desarrollarse en grupo, para dar una base a todos, una base donde se puedan desenvolver todos, donde puedan decir, este es mi lugar, mi tierra, mi parcela, o donde estoy aquí, que nadie me moleste, y todos puedan tener ese lugar, cada uno, para que no estén en las calles, sin esperanza, sin nada. Eso es un ciudadano, según lo que yo he entendido para Facundo. Y un hombre es muy diferente, una persona en sí es muy diferente. Ciudadano del mundo también se puede decir aquellos que estamos por todas partes del mundo. Así pertenezcamos a un lugar de este mundo, ¿no? Bueno, vamos a seguir. Qankuna llaqta mas uyarisankichis. Kay takiy runa nin, kay runa masiqa, runa masilla, imarayku. Imaynatachus waj runa masin hamun gobiernoman yaykunanpaj, chayta qhatirin, imarayku, uj bolsa arrozrayku, uj litro lecherayku, qullqirayku, uj ratulla qonku. Chaymantaqa atipajtinku gobiernoman yaykujtinku qonqapunku tukuy ima nimusqankuta. Chaylla ciudadano, chayllapaj sirvin, mastawan sirvin. Pichus uj sumaj runa, uj sumaj runa masi, kanman sapitan jatarikun llank'anman. Arí, unay quizá unay ichapis niyman, ichapis unay hina kanman. Kay kawsaypi manaña uj runa, uj warmi jatarikuy atinkuchu. Yanapana tiyan, uj jallp'ata hina quna tiyan chaypi tarpukunankupaj, wasi ruwakunankupaj, chayman hina wiñanankupaj. Kay pachapi ashkha wajcha wawas tiyan, mana wasiyuq, mana jallp'ayuq, chayraykus ñankunaspi puñunku. Chaykunaqa runa masislla kanku, mana imapis kanchu. Imarayku, waj runaman kallpaquytawan qhipakunku, paykuna kallpayuq kanankutaqa waj runaman qunku. Chayraykus qankuna yachanaykichis tiyan sumaqta, yachay wasiman rinaykichis tiyan yachakuq. Imachus sumaq runa kay, mana qhatirinallachu pitapis. Pipis hamusonqa nisonqa kayta ruwasun, ya ruwasun, imata chanta urqhusun chay ruwasqanchismantarin, Chay ruwaspa hina llank'arisuman, chay llank'aspa chanta ima ruwasunman, chayman pipaj kanman, tukuy ima tapukuna tiyan, chayman hina qhatina, mana sino ma qhatinachu, kunan qhawarina. Un ciudadano vale exactamente un voto. Perdóname, Señor, pero a veces me canso, a veces me canso de ser un ciudadano. Me cansa la ciudad, las oficinas, me cansa la familia. El estrés en general, ¿no? Uj onqoy sutikun estrés nisqa. Imarayku chay tukuy ima nanasunki chaywanqa. Chayta nin. Chayrayku ima maypichus kay hatun llaqtaspi tiyanku runas, llank'anku, wasinman rinku, puñunku, watinman hatarikunku, chaylla ruwanku. Noqa kikin ruwani. Chayraykus unqusqa kani, chayraykus nin hatun tata unqusqa kani, imata ruwayman nin chay takiy. Gente, lo que he dicho, que el estrés hace que la gente se canse de todo. Es por eso que mucha gente de Europa busca en lugares de Sudamérica comprar lugares para relajarse y respirar aire puro, porque a este lado está contaminado total. Ahora mismo aquí adentro la temperatura está a 34 grados. Imagínense, estaría chorreando de si no fuera un poco de aire acondicionado. Así, así de grave está la situación. Pero bueno, seguimos. Y la economía. La familia, mi señor, ese vía crucis de parientes, esa miseria en cooperativa. Madre, hay una sola, señor. Y justo vino a tocarme a mí. Ay, Dios. Como dice, ¿no? La familia. La familia a veces no aporta, porque es como una cruz, porque dicen, porque lamentablemente hay hijos que no maduran y están hasta los 30, 40 años viviendo con los padres y siguen asumiendo esa carga los padres. Cooperativa, dice, porque a veces es como una cooperativa la familia, todos damos un poquito y otros menos y otros, y todos quieren percibir lo mismo, ¿no? Y madre hay solo una, porque me tocó a mí, dice, ¿no? Porque a todos nos tocó una madre. Una madre única en su especie, se puede decir, como ser humano, porque todas las madres, dependiendo de su educación y sapiencia, nos crían, ¿no? Noqa nini llaqta masis, imaynatachus kay runa nimun. Kay llawaraylu, kay willkachakana hina nin, imarayku. Kay kunan kay uj ley lluqsimun, wawa kanan tiyan wasipiqa hasta 16 sina, 16 watayuq kama kanan tiyan. Chaymanta ripunan tiyan, llank'aq, yachaq, tukuyma. Kunan kay kawsaypi ma hinachu. Runaqa 4 watayuq karisan wasi ukhupi, tata chaypi qun qullqita, mikhunata, p'achas tukuyma qun. Chayraykus willkachakana hina. Chanta cooperativa hina nin, ari imarayku. Wasipi chay chhika wawas kanku, uchkita qunku tataman, mamaman, kay noqa quni, chanta tukuytaq mikhuy munanku kikinta, Chayraykus nin. Chanta ujlla mamanchis nin, ari ujlla mamanchis, imaynachus tukuy mamanchis wajina, ma ujllachu, imarayku imaynatachus kawsakurqa wasinpi chayman hina, Kunan uyarinallapuni. Perdóname, Señor, estoy harto de este infierno, este mercado mediocre donde todos tienen precio. Perdóname, Señor, pero yo me iré contigo por tus montañas, tus mares y tus ríos. Sí, Señor. Es una canción media irónica, ¿no? Pero directa. Eso es lo que me gusta a mí. Noqa nini llaqta mas kay alqurachakusunmanpis hina kay taki. Chanta, pero sut'illanmi. Chay noqaman sonqoyman chayman sumaqta kunan uyarina. Pero a veces pienso que tienes para mí algo mejor que esto. Perdóname, Señor, no quiero ser un ciudadano, yo quiero ser un hombre como me has creado. Perdóname, Señor, no quiero ser un ciudadano. Quiero ser un hombre como me has creado. Uah. Una canción, pero vamos, a mí me gusta este tipo de canciones, ya lo saben, porque yo puedo opinar todo lo que quiero, pero al mismo tiempo no me puedo exceder, porque si me excedo, el video nunca se acaba. Ustedes lo han escuchado, todos somos seres humanos, nos educaremos como personas, como hombres y mujeres, no como ciudadanos. El ciudadano vive en un sistema. Podemos vivir dentro de ese sistema si hacemos un cambio, pero en ese sistema todos nos meten ideas tan negativas que todos estamos peleados, todos queremos pasar encima de uno y encima de así. Por eso estamos tan separados, por eso no podemos construir algo grande. Si nosotros no tuviésemos todos esos pensamientos negativos ni esas ideas negativas, lo que se puede construir, algo bueno para todos. Como siempre voy a dejar el link donde estamos viendo este video para que ustedes vayan a ver el canal, ver ese canal. Si les gusta, pues suscríbanse y si no, ya ustedes, depende de ustedes, mejor dicho. Noqa nini llaqtamas qankuna uyarishankichis runa hinalla tiyakuna tiyan, mana runa mas hinachu, runa hinalla kay kawsaypi tiyana tiyan. Imaynatachus kay hatun tata ruwawanchis, chayman hina. Chayman hina noqanchis ichapis qonqasunman tukuy laya chiqnikunasta, tukuy laya unquykunasta, chayman hina sumaq kawsay ruwasunman, hatun llaqta uqharisunman. Imaraykuchus mana chayta ruwanchischu, imarayku chay chhika yachaykunas, kay umanchispi sat'iwanchis, mas sumaq yachaykunasta sat'iwanchis. Chayman hina atipakusanchis, noqanchis hina sarukusanchis, chayraykus hina t'akanaqasqa kanchis, matantasqachu kanchis. Chaylla mana sumaq kawsaya tarichiwanchischu. Chayraykus noqa nini t'ukurinkichis qankuna sumaqta. Kunan saqesaq kay link maypichus qhawarisanchis kay videota, qankuna rinaykichis chay canalman qhawarimuychis, ichapis qankuna suscribikuy munankichis, suscribikuychis qankunamanta. Kaykamalla allin pacha llaqtamasis waj video kama.